Абу Бакр Марузичо дуьйцу, Ахьмад бин Хьанбал чу ваьлла волуш цо 27 бутт чохь боккхучу хенахь, и нах чу бухкуш, и нехан чу лелхаш, нах хьалоьцуш болчу нахах цхьа стаг веанера боху Ахьмад бин Хьанбал волчу. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا أبا عبد الله, Ӏабдуллах да, яъни Ахьмад бин Хьанбале бохуш ду иза, и нах хьалоьцуш чу бухкуш болх бечо. الحديث الذي روي في الظلمة وأعوانهم صحيح؟ Зуламхой а, оцу зуламхойн гӀоьнчашна Ӏазап хир ду бохуш дийцина долу пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадис сахьихь ду иза я дац иза, я Ахьмад? Аьлла, и хатта веара нах лоьцуш волу стаг. قال أحمد, элира: نعم, сахьихь ду иза. ЦӀена сахьихь долуш, бух болуш хьадис ду хьуна иза, элира цо. ТӀаккха и нах хьалоьцуш, и чу бухкуш, и цуьнан оцу набахте ха деш лаьтташ волчо элира: فأنا من أعوان الظلمة؟ И зуламхой, зулам деш болчу нехан гӀоьнчех ша хир вуй тӀаккха? Яъни, ша деш хӀума ма дац, шега омра хьадинарг ша кхочушдеш бен вац, и хӀума шен ойла яц иза, и нах хьалецар шен ойла яц, нахана Ӏазап далар шен балхах ма дац. Яъни, ша кечалла бен яц, ша шен болх беш ву, шен болх хӀун бу, шега хьаделла омра дар ду. ТӀаккха ша царна юкъе ца воьду, оцу зуламхойн гӀоьнчашна юкъе ца воьду ша, элира цо. СубхьаналлахӀ, Ахьмад хӀун боху тӀаккха? وقال أحمد, Ахьмада элира: فأعوان الظلمة, зуламхойн гӀоьнчий муьлш бу хаьий хьуна? Хьуна гӀо деш берш. ويغسل ثوبك, хьан бедар юьттуш берш. ويصلح طعامك, хьуна кхача кечбеш берш. ويبيع ويشتري منك, хьуна хӀума юхкуш верг, хьоьгара хӀума хьаоьцуш верг. Уьш бу зуламхойн гӀоьнчий, хьо-м муххале зуламхо хьо ма ву аьлла. Ва шен хӀун бехк бу ша, шен омра хьадиннарг, балхахь ма ву ша, болх ма бу шен, тахана ца олу наха, балхахь ма ву со. И ву-кх балхахь. Ахьмада боху: хӀан, хьо зуламхо ву хьайн балхахь волуш. Хьайн балхахь, хьайн паго йолуш зуламхо ву хьо. Хьан гӀоьнчий муьлш бу? Хьан хӀума юьттуш берш, хьуна яам кечбеш берш, хьуна базарахь хьо мила ву хуушехь, хьуна бедар йоьхкинарг, ахь цхьа хӀума юхкуш хьайн хьоьгара хьаэцнарг, уьш а бу АллахӀа Ӏазап лур долуш зуламхойн гӀоьнчех. Хьо муххале зуламхо волуш ма ву аьлла. СубхьаналлахӀ. СубхьаналлахӀ.